croeso, gynnes i'r Oedfa, croeso i'r ffrindiau sydd wedi dod â ni hefyd, and it's a very warm and good was and then because we have a special something happening in this one which we'll explain it to Roedd Dylan and then we can on the hynny. Ond mae'n ni'n fach o'n hwnna'n dros am ddim byd hynny. Nawr yma fe fydd noson yr digwyddiad i fod i arian i'r Eisteddfod genedlaethol. Nawr, chi bod yn cacen a chan, chi sy'n mynd, gobeithio bod chi'n sylweddoli nawr bod y lleoliad wedi newid o'r nearfynnydd o'n ymrata bellach i'r Scout Hall yn Llangewydd Road. Felly, bydwch am ni'r ratla, a dwi'n mynd na, a mae'n debyg bod y honor yn gweithio a chi gwir i wrn yn chi. Cerwch i'r Scout Hall yn Llangewydd Road ar gyfer cacen a chan. Prynhawn o arwaniaeth egorol a te prynhawn hefyd, wrth gwrs. Sir nesaf wedyn, mae'n Sir Gynnes a Dylan yn gwasanaethu yma, Croeso Gynnes i lawr i'r fanna. Dydd Iau, bore Dydd Iau, mae yna banner a sgwrs yn Caffi Fresco. Ac wedyn nos Iau, mae merched o fawr yn gwrdd yn y restri am saith yn gwestiwn i Elinor Gwyn Reynolds sydd yn gweithio gyda'n dydyn yn dywyd Gymraeg, ond sydd yn farwyl ac yn darlledu ac yn llenor arbennig iawn yn gwybod hynny. Felly, hwnna nos Iau am saith. Ac os mae'r côr yn y cwrdd nos Fercher yn ymarfer yma nhw, nos fawr yn hyn ydy, nos fawr. Hefyd, nos Fercher, y cwrdd chwarter, cymuned Dwyrain Morgannwg, a pethau Jeff Williams, cymuned i'r hanner y cwrdd yna, a hanner o'r saith yn Capel Bethlehem Gwynidog y Garth. Jyst i ysbrysu yn llawn nos o'n gyrru Fercher Chwefr y Seithfed, sef wythnos i nos Fercher am hanner o'r 6. Cofiwch roi'ch enw lawr os ych chi eisiau dod i fanna, mae'n restr yn y cyntedd ar gyfer hynny. Croeso wrth gwrs i gael paned ar ôl yr Oedfa y bore yma yn y neuadd. Cofiwch droi fewn fanna. A fe nawn i'r casgliad yn awr os gwelwch yn dda. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Ac hyfryd gweld Ros a Lynn yma. It's very nice to see you both here. At the end of our service today, we will be going to the hallway where we'll finish our service, and there we will dedicate a memorial stone in memory of Marion Jones. It is a way for us to thank God for his life and work and his faithful and tireless service to Tabernacl Chapel. Ia, cysegru mae'n cyffadwriaeth i Marion Jones felly, un ffordd fel eglwys i ddiolch iddo am ei fywyd a'i waith ac am ei wasanaeth ffyddlon a diflino i gapel Tabernacl. Ac felly mi fydda ni ar ddiwedd y gwasanaeth heddiw yn gwneud hynny yn y cyntaf. Pwynt arall hefyd, o'n i'n meddwl fyswn ni yn rhannu gyda chi, a dwi'n meddwl bod o'n bwysig. Mae Mari, sef Wyres Ann a Galyn Robert Jones, mewn cysadleuaeth rhyngwladol nofio y bore yma yn Luxembourg. A dwi'n siŵr yn bod ni yn dymuno yn dda iddi hi yn y gysadleuaeth yno, a dwi'n siŵr eich bod chi gyd fel teulu yn llawenhau yn hynny. A mi rydyn ni fel teulu Tabernacl hefyd yn dymuno yn dda ac yn llawenhau gyda hi. Wel, gadwch i ni ganu am i'r rhif 64. 64. Tydi sydd deilwng o llom can,
fy nghrewr mawr am Duw, dyddoniad I o'm hamgylch maint, bob awr y rwyf yn byw, ac yn y blaen Emyr Rhif 64. Daw'r darlleniad y bore yma o lyfr Colosseaid, Pennod 3, adnodau 12 i 17. Am hynny, fel etholedigion Duw, sanctaidd ac anwyl, gwisgwch amdanoch dynerwch calon, tiriondeb, gostyngeidrwydd, adfwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd, a mynddeewch eich gilydd os bydd gan rywun gwyn yn erbyn rhywun arall, fel ymyddeodd yr erglwydd i chwi, felly gwnewch chwythau. Tros y rhain i gyd gwisgwch gariad sy'n rhwymyn perffeithrwydd. Bydded i dangnefyd Crist lywodraethu yn eich calonau, i hyn y cawsoch eich galw yn un corff. A byddwch yn ddiolchgar,
Bydde di air Crist breswylio ynoch yn ei gyfoeth. Dysgwch a rhybuddiwch eich gilydd gyda phob doethineb. A chalonau diolchgar, canwch i Dduw salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol. Beth bynnag yr ydych yn ei wneud, ar air neu ar weithred, gwnewch bopeth yn enw'r arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw, y Tad, drwyddo ef. Ydyn ni'n diolch i Dduw am darlleniad yna. Wel, ddoe mi roedd hi yn diwrnod coffau yr Holocaust yn doedd. Ac mi wedi wastad yn cofio'r diwrnod yma oherwydd mi rydw i yn rhannu fy mhenblwydd ar diwrnod yma. Ers pam dwi'n ddim o beth, mi rydw i wedi bod yn ymwybodol mod i'n rhannu fy mhenblwydd ar diwrnod coffau yr Holocaust. Ac ia, i gofio am y miliynau o bobl o Iddewon, wrth gwrs, a phobl ydych chi'n gwybod, a phobl eraill fe gafodd eu lladd yn ystod yr ail ryfel byd. Ond yn fwy na hynny, mae o i gofio pob hil laddiad mewn gwirionedd. Mae yna bwysigrwydd yn y cofio yn does. Pwysigrwydd cofio a dysgu gwersi'r gorffennol yn allweddol. I adnabod yr hyn sydd wedi digwydd ac i wneud yn siŵr nad ydy o'n digwydd eto. Ond mae'r diwrnod coffau'r Holocaust flwyddyn yma yn nodi 30 mlynedd ers yr hil laddiad yn erbyn y Tutsi yn Rwanda yn dydy. Sef 49 mlynedd ar ôl yr Holocaust ddod i ben. Ac 19 mlynedd ar ôl yr hil laddiad yng Cambodia. Safodd y byd o'r neilltu wrth i eithafwyr Hwtw chwalu'r rhyddid bregus yn Rwanda. Ac mae deunydd coffau'r Holocaust y flwyddyn yma yn edrych ar rhyddid yn benodol. A pa mor fregus ydy rhyddid mewn gwirionedd. Pam eis i ar gwrs y CWM ac eis i draw i Amsterdam ychydig o flynyddoedd yn ôl. Ac un o'r profiadau mwyaf dirdynol ges i oedd ymweld â chartra Fan Ffranc. Mae'n siŵr os rhain â chi wedi bod yn chartra Fan Ffranc yn yr Iseldiroedd yn Amsterdam. Ond mae bod yno yn gadael i ôl arna chi. Ac wrth gwrs, da ni'n gyfarwydd â dyddiadur Anne Frank ydydan. Da ni'n gwybod fod yr Iddewon Britynnu wedi gorfod byw mewn getos, byw dan amodau cyfyng tu hwnt, a'i gorfodi'n aml i wneud llafur calad. Ond roedd Anne Frank yn deud hyn yn ei dyddiadur, a dwi am roi tamad bach i chi. Dyna pryd y dechreuodd y trafferthion i'r Iddewon. Cafodd ein rhyddid ei gyfyngu'n ddifrifol gan gyfres o'r chmynion gwrthiddewig. Roedd yn ofynnol i Iddewon wisgo seren felen. Roedd yn ofynnol i Iddewon ildio i beicia. Gwaharddwyd i Iddewon rhag defnyddio tramia. Roedd Iddewon yn cael ei gwahardd rhag teithio mewn ceir, hyd yn oed i rhoi ei hunan. Roedd yn ofynnol i Iddewon wneud siopa rhwng 3 a 5. Ia, jyst tamad bach o'r hyn oedd yn mynd drwy feddwl Anne Frank ar y pryd. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod 3 mis cyn ei phenblwydd yn 16 oed. Fe cafodd ei roed i'w farwolaeth wrth gwrs mewn gwersyll. Ond erbyn heddiw, mi allach chi hefyd yn gallach gymryd y gair Iddewon yn y dyddiadur Anne Frank a rhoi grŵp arall o bobl yna. Fel pobl yn gorllewin Papua,
Cofio mynd draw i orllewin Papua, eto dan 9 ECOM, lle mae dros 500,000 o bobl, o'r bobl brodorol yn gorllewin Papua wedi I difa felly. A hynny oherwydd gorchymyn y wlad Indonesia yma. Mae'r rhyddid heddiw yn fregus. A mae yna llawer o bobl mewn gwledydd democrataidd yn o gorllewin fatha ni heddiw yn cymryd rhyddid yn ganiataol. Mi ydyn ni'n cymryd rhyddid yn ganiataol, dydyn. Ond ar ddiwrnod cyffau'r Holocaust fel ddoe gallwn ni fyfyrio ar sut mae angen gwerthfawrogi'r rhyddid hwn ac ar faint o bobl ledled y byd sy'n gwynebu cyfyngiadau i'w rhyddid nhw heddiw. Da ni'n ymwybodol o fyslemiaid Rohingya sydd yn byw mewn gwersyllioedd ffoaduriaid yn Bangladesh heddiw. Di gorfod ianc rhag erledigaeth grefyddol yn Ionawr. Mae gwrthdaro yn parhau yn dydy. Yn Sudan hefyd yn Darfur yn fanno. Mae goroeswyr yr hiladdiad sy'n ddiogel yn y Deyrnas Unedig erbyn hyn yn bryderus iawn am ddiogelwch aelodau o'i teuluoedd sydd yn byw yn Darfur o hyd. Ia, y pwysigrwydd I gofio. Pwysigrwydd I gofio ac I siarad am yr hyn ddigwyddodd. Mi fydda ni yn ymlaen yn edrych mewn mwy o fanylder ar y darlleniad heddiw, sydd wrth gwrs yn sôn I ni am dosturi, am fod yn garedig, yn ostyngedig, yn addfwyn ac yn amyneddgar. Ond gadwch I ni droi at yn hemi nesaf, sef 242. 242. O doed y deyrnas nefol dad, yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dofodiad hon I galon dyn, a ddwg genhedloedd byd yn un. Ac yn y blaen, 242.
Gadwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O ddew ein tad nefol a sanctaidd plygwn ger dyfrondi yn wylaidd ac yn ostynedig y bore yma. A hynny i dygeisio di, i glywed dair di, i'n cael yn nerthu ac i'n cael yn anfon allan yn dy enw di. A da ni'n gwneud hynny ar glwydd gyda dydd cofhau'r Holocaust newydd fod, sydd yn atgoffa ni o un o erchyllderau mwyaf y ganrif ddiwetha ac o bosib erioed. Da ni'n cymryd rhyddid yn ganiataol ac mi rydyn ni'n ymwybodol mor fregus i'w rhyddid. Rydyn ni wrth reswm ar glwydd yn meddwl am yr atgasedd a'r dinistr sydd wedi bod ac yn parhau i fod mewn gwahanol rannau o'r byd heddiw. Mor bwysig ar glwydd yw madda, yw tosturi, yw cariad. Rwyt ti wedi'n galw ni i dygaru di ar y glwydd, gyda'n calona a'n meddyliau a'n henaid. Rwyt ti wedi'n herio ni garu'n cymydog fel ni'n hunan. A nes di'n hatgoffa ni mor bwysig oedd gwneud hynny. Mae Dyma'r gorchymyn yn un ohonyn nhw o'r pwysicaf. Mae'n dangos mor hawdd yn dydy mor syml, ond rydyn ni'n gwybod mewn gwirionedd mor anodd ydy o. Ac felly maddau ni am wendid ein cariad. Yn rhy aml rydyn ni ond yn caru'n hunan a phob meddwl yn troi o gwmpas ein lles yn hunan. Ein hamcanion, ein hunan barch, ein plesera. Da ni'n gallu cyfyngu ein cariad hefyd ar glwydd. A hynny i'r dethol rai. Ein teuluoedd, ein cyfeillion, ein cymdeithas eglwysig. Yn rhy aml byddwn ni'n anghofio eraill ac yn ddi-hyd tuag atynt, hyd yn oed yn ymosodol. Ac felly arglwydd maddau ni am wendid ein cariad. Arglwydd fe gerais di ni gymaint nes ys di anfon dy unig anedig fab. Yw wnaethon ni brofi i gryn dy gariad di o'r hyn a wnes trosto ni.
Ac felly o brofi'r cariad hwnnw, gad i ni ymdrechu felly i garu eraill. Heb fod yn esgeulus o'r hyn a ddywedwn ni, yn hunanol, heb fod â dicter tuag at eraill, heb fod â thwy. Ond i geisio caru eraill yn garedig, yn ostynedig, yn addfwyn, yn amyneddgar a chyda thosturi. O ddiwyn tad, cliw ein gweddi ni felly, gan yn bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yn dysgo ddiweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o rhwng yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, wneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddio, a maddau ni ein dyledio, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, cynnes iddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesau. Gadwch i ni barhau drwy ganu ym rhif 76. Mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. Y nesaf yw fe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i'w rando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Ac yn y blaen ym rhif 76.
Pa ddameg oedd hwnna? Da iawn. Dos am gwobr. Ond ia, Samariad Tregarog, wrth gwrs. Ac ia, ddys i ar draws y clip fach yna, dipyn o flynyddoedd yn ôl, a o'n i am ddefnyddio hi estalwm iawn. Wedyn o'n i fel, ia, mae'n aman i ddefnyddio fo, ond o hynna oherwydd bod o'n bwysig iawn un thema ni heddiw. Ac pam da ni'n meddwl am y Samariad Tregarog, mae Iesu yn y narratif bwerus yma yn herio ni yn dydy i ddealltwriaeth o gariad cymdogol. Sut mae caru eraill mewn gwirionedd ynde. A mae'r Samariad sy'n aml yn cael ei hystyried fel rhywun o'r tu allan yn dod yn ymgyfforiad o dosturi ac undod yn dydy, trwy helpu y person clwyfiedig felly. Yn y byd sydd ohoni, mae'r alwad am undod a chariad yn bwysicach nag erioed. Ac fe all yn cymunedau ni, ein teuluoedd a hyd yn oed eglwysi gael ei rhannu gan wahaniaethau. Hynny'n ddiwylliannol, yn gymdeithasol ac yn economaidd. Ond mae'r stori Samariad Tregarog yn dysgu ni bod chariad ac undod yn mynd tu hwnt i ffinia. Jyst oherwydd nad ydy rhywun yn edrych fel ni, yn siarad yr un iaith â ni, ddim yn golygu bod ar hawl ganddo ni i dynnu yn ei herbyn nhw. Yn Colosiaid 3, y darlleniad a gafon ni y bore yma, maen nhw'n hatgoffa ni o'r unweddau tosturi, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac amynedd. Mae'n bwysig i ni ystyried yr rhinweddau hyn fel y blocia hynny ar gyfer cymodi ac adeiladu pontydd yn ein cymunedau ni. Dyma'r llun y dwi wedi bod yn ddefnyddio drwy'r mis felly ar gyfer y thema o gymod. Lle bod chi wedi creu un o'r rhain wrth fynd ar ryw draeth yn trio balansio'r cerrig yma. Mae angen amynedd i drio balansio'r cerrig yna. Oherwydd mor hawdd maen nhw'n chwalu, ond munud maen nhw'n balansio'n berffaith, yna maen nhw'n aros yn ei lle. Ond mor fregus, tynwch un o'na mae'r popeth yn chwalu'n dydy. Dyna mewn gwirionadd ydy'r broses o gymodi'n ogystal ynddo. Wrth geisio cymod, dyn ni'n cael yn galw i ymgyrffori maddeuant, yn union fel y maddeuwyd yr arglwydd i ni. Ond mae'n bwysig bod ni'n cydnabod fod adeiladu pontydd yn gofyn am sylfaen o gariad yn gyntaf yn dydy. A mae hwnna wedyn yn rhagori ar ein gwahaniaethau ni. Rhaid i ni beidio ag anghofio gwersi'r gorffennol fel yr o'n i wedi sôn yn gynharach am yr Holocost. Mae'r Holocost yn atgoffa ni o ganlyniad dinistriol casineb a rhagfar. A mae'n alwad i ni weithio'n ddiwyd tuag at atal erchylltera o'r fath yn dydy. Rydyn ni fyfyrio ar arwyddocâd adeiladu pontydd rhwng gwahanol gymunedau, trwy ddeall a pharchu straeon ein gilydd. A mi rydyn ni'n cyfrannu at iachad clwyfau hanesyddol. Mae'r darlleniad o Colosiau 3 felly yn lwybr i ni ar gyfer cymod.
i ymdrechu, i ymgorffori, tosturi, caredigrwydd, gostyngeidrwydd, addfwynder ac ymynedd. A hynny yn bywydau ni pob dydd, fel unigolion ac fel eglwys. Oherwydd mi fydd yr rhyddfedda hynny wedyn yn arwain i adeiladu'r pontydd sydd yn gwbl angenrheidiol ar gyfer yn cymunedau ni heddiw. Dyma'r adnod eto i chi. Mae Duw wedi'ch dewis chi ddo'i hun ac wedi'ch caru chi'n fawr. Felly dangoswch weithiau dosturi at bobl eraill a bod yn garedig, yn ostynedig, yn addfwyn ac yn amyneddgar. Byddwch yn oddefgar a maddau eraill pan ydych chi'n meddwl eu bod nhw arwain. Maddeuwch chi bobl eraill yn union fel mae'r arglwydd wedi maddau chi a gwisgwch gariad dros y cwbl i gyd. Mae cariad yn clymu'r cwbl yn berffaith gyda'i gilydd. Mwyn i enw. Amen. Fe ddewn ni at yn hemyn olaf yn awr ac yn syth ar ôl yr emyn, ga i ofyn i chi i wneud eich hunan i'r cyntedd ac mi fyddai'n rhoi dyfendith yn y cyntedd lle bydda ni yn cysegru maen coffadwriaeth Cof a Meirion Jones. After the hymn, can I ask you all to go to the hallway here for the dedication of the memorial stone for Meirion Jones. I will give the blessing in the hallway. And can I ask that you let Ross and Lynn go first, please? Gadwch chi ni droi at Emyr Rhif 37 felly. Emyr Rhif 37. Cenwch i'r arglwydd, io'r ein hymwared ni yw. Aed yn beraidd hyd yn ef, aberthmoliant iddo ef, bendigedig fo'r arglwydd ein Duw. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 37.